Ahi bang i vaihawm pen, i vaihawm ka cih ciangin ah, Sia Suan Tuang mah zong makai hi in ah. Ahi zongin ah a taktakin ci leng hih bang thu pen GZA panin ah kivaihawm leh a kilawm mahmah ding hi in ah, ahi zongin ah Sia Suan Tuang in ah hong vaihawm in ah GZA panin zong kihel thei i hih manin ah, Sia Zam Bawi ahi zongin kei kai zongin ah, Pu En No hong lut zo diam thei khang in ah, lungdam huai sa ing. Tua ciangin ah tuni tak a mundang gamdang pan a diakdiak in ah America pan Sia Pau Khaite ci zongin ah Sia Mang Ngaih Liante, tua ciangin ah Australia panin ah Sia Muan Thangte cih khawng ahi zongin ah i kihel kim manin zong nakpi takin ah tha ngah tuam hang. Tua ciang tuni tak a hong kihel MP te in ah hih thugenna pen pituat na hih man un ah MP te tungah zong lungdamna hong ko nuam ing. Tua hi in ah a masa penpen in ah tu mahmah thu hong gen, ken bel ka sanggam le hi, ka lawm le hi, a min ah ka Suan ci ziauziau ning ahi zongin ah, Ambassador mah, UN Permanent Representative, His Excellency Pu Hau Do Suan, Kawlgam cidam tak hong tung kik ahih manin ah tua i mi bup tang ahi zongin ah, GZA tang ahi zongin ah, inn lam panin ah muakna kammal tua tawm hong gen nuam ing. Tua hi in ah amah bel ka kithei uh kum tam lua mahmah ta, kum 50 bang a val pial ta ding hi in ah, tan 7 panin ah tan 10 ciang, tan 8 panin ah Tedim ah sangkah khawm, tua ciang Mandalay ah sangkah khawm, tua ciangin ah cih bangin ah kum tampi tak hi ta in ah, tu hun Facebook ah kampau dan hi le bel ken tel lua e cih te pawl dan hi ama nuntakna pen. Tua hi in ah, Pu Suan pen sanggam zong hi, tua ciangin ah lawm zong hi in ah, mipil, mitei, Pasian thu thupi a sa, mi thupi taktak hi cih tua i tel nai kei leh kei a telpa in ah hong gen hi. Tua hi in ah kumpi na a sep kum 40 val hi in ah, UN bekbek a sep zong kum tampi hi in ah, Ambassador zong Canada khawng a sep cih bang hi in ah, tu in ah kumpi na sep pension la in ah ama kum zong cing ta, a pension na langlok pen sau veipi hi zaw in ah, ahi zongin ah kumpite in pammaih sa deih lai manin ah kum 6 phial extension a la toto a, tu in ah aman a ngah hi. Tua hi in ah kumpi na a sep kum 40 val sungah minsiat puamsiatna peuhmah nei lo in ah hoihtak hong zo ahih manin ah nakpi takin ah lungdam le angtang hang. Tua hi in ah hun hoih bang hi leh i hun sia lua ahih manin ah amah bang Zangkong a om, kei zong Zangkong a om ahih hangin ah pumpi bang kimuh theihna om nai lo hi in ah hun hoih bang hi leh, GZA min khawng ahi zongin ah Zomi min mahmah tawh zong vaimuakna, inn lam tunkikna vaimuakna bang nei thei leng zong a hoih ding ahi zongin ah tua bangbang mah tu tadin ah kivaihawm thei lo hi. Tua hi in ah mailam ah Kawlgam ah hong om ta ding ahih manin ah bangbang hong sem ahi zongin ah ei Zomi ta dingin ah i muan, i suan, i pa ding khat a nei hi hang, Kawlgam Zomite in cih zong tua i phawk ding ah deih ing. Tua hi in ah ei nautangte in ah mi thupite pen mi thupi mah a zong i muh theih, i muh siam ding, tua pen pilna hi cih zong. Tua ahih manin ah mailam ah vai khat peuhpeuh, vaipi vaineu, Zomi vai ahih nak leh, Pu Suan, Pu Hau Do Suan pen kuppih ding, dot ding, tua pen thupi ding hi cih tua hong gen nuam masa ing. Tua ciang mailam ah aman bang ngim a, ama din bang vai om hiam cih bel tu tadin ah thei khangin ahi zongin ah Pasian in zong cidam lai, a kum a tam pian ta ahih hangin ah cidam mahmah lai ahih manin zong Pasian in ah zatnopna zong nei thei lai ding hi cih i deih, i lametna hi. Tua hi in ah tuni takin ah Lai Siangtho Mate lian 22 a neu 37 panin ah 40-na. Mate lian 22 a neu 37 pan 40-na ah thukham siam khat in ah Topa Jesu kiang bang ci hiam cih leh, thukham khempeuh lakah a lian pen bang hiam ci a dot ciangin ah Topa Jesu in ah, na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, tua ciang, lungdamna bu dangte na hatna zong ci in ah khempeuh tawh na it in. Tua ciangin ah na pumpi na it bangin na vengte na it in. Thukham khempeuh a lian pen hih nih hi in ah, hih nih tungah thukham dang teng a kikhai hi ci in ah Topa Jesu in ah na gen hi. Tua hi in ah a cihnopna bang hiam cih leh mihingte in ah i sep ding pen i Topa Pasian it ding, tua ciang ah midangte it ding. Tua hi in ah mihing i, Kawlte pau leng လူ့တန်ဖိုး, mihing i manphatna kitehna pen bang hiam cih leh sum bangzah nei hi masa lo hi, pilna bangzah nei hi masa lo hi, za bangzah nei hi masa lo hi. Mihing i manphatna taktak pen Pasian bangzah a it, Pasian a din bangzah sem. Tua ciang a vengte bangzah a it, a veng ta dingin, midang ta dingin, ei context bang a ci leng, a minam a gam a dingin ah bangzah sem cih, tua pen mihing i manphatna tehna hi cih tuni in ah i phawk dingin ah deih ing. Bangzah tan hau ta leng, pil ta leng, bangzah tan zalian ta leng, Pasian a ding ahi zongin ah, midang ta ding ahi zong i zat kei leh i nuntakna pen man nei lo hi a, Pasian a ding le midang ta dinga i kizat ciangin ah i nuntakna a man nei pan hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Tua ahih manin ah tuni takin ah MP telcing dingte in ah, a telcing ding pawlkhat om ding hi hang. A masa penpen i omna ah Pasian a ding, Khazih a dingin ah teci pan ding tua nakpi takin a hanthawn nuam ing. Tua hi in ah bangci teci pan ding hiam cih leh, Zawtah bangin ah, Joseph bangin ah i omna, i gamtat hoihna tawh teci pang ding hi hang. I thumanna, tua ciangin ah i cihtakna, i thangtat lohna cihte zong i nuntakna mahmah tawh Khazih a dingin ah Topa ding teci panna, tua pen Pasian nasepna hi pah hi. Tua ciangin ah a nihna ah bangci bangin teci pang ding hiam cih leh, Danzila bangin ah, Daniel bangin ah i upna khauhtaka dinga langpanna i tuah leh zong, tua pen i upna pen nusia peuhmah lo a, ka sih leh zong si zaw ning cih tawh mite lakah, thu um lote lakah teci i pan ding. Tua pen Pasian a ding a nuntakna hi ding hi cih, a diakdiakin tuni takin ah MP dingte ahi zongin ah, mailam ah ulian dingte tawh kisai thu gen i hih manin ah, i nuntakna tawh Topa dingin ah nungta ding, teci pang ding. Tua ciangin ah i upna, i kipletna tawh Topa dingin ah teci pang ding hi hang cih tua masa in ah gen nuam ing. Pasian hehpihna tawh tu laitakah i Kawlgam kumpite bang pen, tu laitak lianate bang, ei thu um mi tam mahmah, ulian lakah zong tampi tak om. Tua ciang Naypyidaw bang ka pai leh bang mukhia ka hiam cih leh, amau tapidaw hi lo napi in ulian mahmah tampi tak kizite khawng tapidaw na hi cih bang hi in ah, biakna lam tawh kisai bang ci lehang ei a dingin hun hoih mahmah laitak hi a, teci pan theih nang tampi tak om hi cih tua zong i phawk dingin ah deih ing. Tua ciangin ah a nihna, tua pen Pasian a, a nihna midang ta dinga nuntakna. Tua hi in ah mailam ah ulian dingte in ah, MP ding zong, vuanzi ding i hi zongin ah, a tamada phial ding i hi zongin ah, ei a ding bekin ah sem lo in ah, i veng ta ding, midang ta ding, ei context ah i gam le i minam a dingin ah nong sep ding uh tua thupi ding hi cih tua i phawk hian, i phawk dingin ah deih ing. Tua bangin ah i gam le i minam a dinga na zaliatna uh, na thuneihna uh nong zat uh ciang un ah, na zaliatna un man hong nei taktak pan ding hi cih tua i phawk dingin ah deih ing. Esther lian 10 a neu 3 ah bang na ci hiam cih leh, Mordecai in ah a mipih Judah ta dingin ah a kisapna thu genin, a kisapna na sem ahih manin ah, a mipihte in amah zahtakin thupi sa mahmah, a mipihte maipha ngah hi ci-in ah Esther lian 10 a neu 3 ah mu hi hang. Tua ahih manin ah tuni takin ah MP ahi zongin bang ahi zong mailam ah ulian suak ding, kitelcing dingte in ah Mordecai bang nong hih ding uh, i Zomi ta dingin ah pau a kul nang, pau a sep a kul nang hong sem le uh cin, i Zomite in ah hong it in ah, thupi hong sa in, hong pahtak bawl in ah, hong pahtawi in ah, i mipite i maipha ngah ding hi uh teh cih tua a masa in ah gen nuam hang. Tua ahih manin ah i nuntakna, i manphatna pen Pasian a ding a nuntakna le i mipih ta ding a nuntakna hi cih tua thu khatna gen nuam hang. Thu nihna ah Paunak a lian 22 a neu 1 ah, min hoih pen kham le ngun sangin ah manpha zaw hi ci. Tua ahih manin ah tuni takin ah uliante zong a kua a kua hi lel, kham le ngun le sum le pai le leitung nate sangin ah min hoih tua thupi i sak ding hanthawn nuam ing. Tuna den a i gen sa mah bangin ah Pu Suan bang kumpi na kum 50 dektak sem phial in ah min siatna om peuhmah lo, min hoih tawh hong gualzo hi. Tua bang mah in ah mailam ah hih ulian dingte in ah kum 5 khit ciangin ah, sum le pai tampi tak ngah zo maw, ahih kei leh bang hiam khat maw cih sangin ah min hoih nong nusiat zawh ding uh hanciam un cih tua nakpi takin ah kihanthawn nuam hang. Sum le paite zongin ah, zaliatnate zongin ah hun khat ciangin a bei hi. Min hoih pen i sih khit nangawn in ah a pai toto, leitung om laiteng min hoihte min hoih in a pai toto lai ding hi. American tamada lak bangah ci leng Abraham Lincoln bang min hoih ngah in ah tuni dong mi hoih, mi gina, mi cing, mi thuman a kigen nang le Abraham Lincoln hi den kei hi. Tua mah bangin ei Kawlgam ah zong U Thaw Aung San bang, a si in ah hau kei in tua cin cih om lo. Ahi zongin ah min hoih na nusia in ah a min a mang ngei lo ding. Tua mah bangin a tanu tu laitaka i makainu bang zong tu ciangciang min hoih nei. Neih le lam tua zah nei ci-in ah kigen khol lo hi. Min hoih nei. Tua ahih manin ah no zong na nasepna uh nong zoh tu zah kum 5 ciangin ah min hoih hong nusiat sawm un cih tua nakpi takin ah hong gen nuam ing. Tua ciang a thumna ah me kiteel laitak pen bel, ko party man hi, ko upna man hi, ko sepnop tua bang hi ci a kigen tek mah hi. Mun khatkhat ah zong kiselna ahi zongin ah, kinialna ahi zongin ah a om ding mah hi. Ahi zongin ah tua lai munte ah kampau ahi zong, gamtat ahi zongin ah i kidop ding tua nakpi takin ah hanthawn nuam ing. Hih i kidemnate kum 5 sung a ding, ahih kei leh kum 10 sung a ding cih ciang khat hi-in ah, tua kidem teng a diakdiak in ah ei mi teng i hih manin ah, ei mi i Zomi pen Topa i sung pai kik ma teng a om ding hi a, tua i thupisak zawk ding, Zomi i kip nading, Zomi ta ki-it nading bulphuh in ah, tua kidem sung peuhmah in ah Zomi sung kisiat nading, khat le khat kimuhdah nading, beh khat le beh khat, khua khat le khua khat kisiat nading cih dan in ah, kampauna ahi zongin, gamtatna ahi zongin ah, a val peuhmah nong zat khak loh ding uh. Tuate tawh zong me kingah lo zaw in ah i me kiam zaw ding ahi lam phawk kawm in ah, mailam ah Zomite i kithutuahna, ki-itna, khua khat le khua khat ki-itna, beh khat le beh khat ki-itna, pawlpi khat le pawlpi khat i ki-itna a sus kha ding, a khoih kha ding kampauna le gamtatna teng zang peuhmah kei un cih tua nakpi takin ah hong hanthawn nuam ing. Ka cih mah bangin ah Zomi hi hang, tua kidem ding teng, tua in ah a ki-it lo thei lo dingte hi hang. Ka cihcih sa mah bangin ah ei mite pen ci tawm lom a mah ahih manin ah a kimudah ding tawh kicing zo lo hi hang, a ci thapa hi. Tua ahih manin ah mailam a mangngilh mawh ding, lungsim nop mawh ding, i khantawn ah i puak ding kampau khialhna ahi zong, ahih kei leh gamtatna ahi zongin ah, a diakdiak in ah a cian phet na phial khawng tawh me suaina cih khawng Kawlgam mun khatkhat ah tun zong om mawk ahi ve. Tua ciangin ah ei gam cih thadah America nangawn ah tua nangawn om ta ahi ve tu. Tua in ah hong gen pak leng, ka neu lai in ah America te pen thupi sa lua mahmah ka hi ve. America thupi a sa ngiat pawl hi. Bang hiam cih leh thuman uh hi ci a thei ka hi ve. Tua ciang Pasian a it gam hi cih khawng ahi zongin, tua ciangin ah kithutuak uh hi. America te bang tamada kitel ding ciang nakpi taka a kidem lai tawh a kidem, a kiko phial, kisel, kinial ahi zongin ah, khat in a ngah khit ciangin ah tua nungah a vekin pangin ah a gam uh a dingin semkhawm hi ci-in ah, kei bang nidang pekpek lai ka hun zat ciangin ah hel thei zel hi. Ahi zongin ah tu-in tua pen man nawn lo hi. America gam pen Kawlgam sang zong hoih lo zaw dekdek ta hi. Tua hi in ah kidem uh in ah ko cih tak kiko. Tua ciang khat in ngah le zong tua ngah nungah pang nawn lo uh, tua ngah pen mah a siatna ding a nungah vaihawm a, vaihawm a tuni dong. Tua ciangin ah a cian phet a maw, gamtatna zong tampi tak om. Tua me kitelna vai bang zong tu laitak tektek gamtatna dim kei. Tua hi in ah nidangin ah kitelna khawmte America te etteh un ka cih pen tuni in ah i kitelna ah sanggamte America te tatzia hong etteh kei un cih tua hong gen nuam ing. I Kawlgam pen tu ciangciang a hoih zaw lua hi mai hi cih tua i phawk ding ah deih ing. Tua ciangin ah party tuamtuam panin ah telcing kha ding hi hang. Tua telcingte pen i party a kibat loh hangin ah minam khat Zomi i hih manin ah i telcing khit ciangin ah bang party bang party pan ka hi ta le hang, i Zomi a dingin ah hong kigawm unla, hong kithutuak unla, hong pangkhawm unla, nang sem un. Na party uh kibat loh hangin ah telcing na hih khit uh a MP hi a, gunzi khawng nong sawh uh ciangin ah thu hong kikum tangtangin hong kikawm, hong kiho unla, i Zomi phattuam nading, i Zomi khantoh nading hong semkhawm un cih tua nakpi takin ah hong vaikhak nuam ing. I Zomi hihna pen thupi zaw hi party te sangin ah. Ni khat ni ciangin ah hih party te zong bei lo ding, Zomi pen bei lo ding hi. Tua ahih manin ah tua i phawk ding ah deih ing. Tua ciangin ah a lina ka gen nop ah, tu khawng ka lungsim ah khat pen bang hiam cih leh, i cihcih mah bang tu laitakin ah Zomi sungah, ahih kei leh pawlkhatte cih dan Chin sungah, Chin Pyine sungah ei Tedim lam Zomite pen bel thupha sang lo hi hang. Mite nung a mi hang, mite nuai a mi hang, zong kisim maw hi, hong kituaci hi ci-in ah gen hang a, zong a man na tan om ci ni. Tua bang i gen ciangin ah bang ci thei hiam cih leh, i cihna pen i makaite, i MP te, i wunzi te ahi zongin ah, i kumpi uliante ahi zongin ah, amaute in ah nang sep loh man hi ci-in ah i MP te, i wunzi te, i kumpi uliante bek mawhsak kha hi hang. Tuni takin ah ken thu thupha sang lo i hih leh, amaute kia a mawh hi lo in ah, amau zong a kihel, kei zong a kihel, nang zong a kihel, Zomi khempeuh mawhna hi ding hi cih tua i phawk ding ah deih ing. Uliante kia ngawh lo ding hi hang. Zomite thupha tawh kilawm Pasian in ong sa leh ong pia ding hi. Ngah lo i hih teh thupha tawh kilawm lo hi ding hi hang. Tua pen i phawk dingin ah deih ing. Amau kia kilawm lo hi lo, i makaite kiang kilawm lo hi lo. Zomi bup in ngah lo hi leh Zomi bup pen thupha ngah dia kilawm lo na khat Pasian in ah nei hong sa hi mawk ding ahi ve. Tua pen i phawk dingin ah deih. Tua ciangin ah Zomite limlim pen nidang pek a kipan in ah biakna lam leitung lamah thupha ngah dekdek napi in i kipelhpelhna pen tampi tak om mawk hi. Pasian in piaktak zong sa dekdek napi in a taktakte piaktak hong sa pha lo hi leh kilawm kei mawk hi. Tua hi in ah a masa in ah ci leng Khupto pa hong pai. Tedimte i sangmang hi. Hi napi in nasem in ah thu kikupna om in ah hua India gam lam tawh thu kikupna khat Khalkha lam, Muanhuai lam pek lam a thu kikum a pai pen lamkal a hong cina in hong si in ah ei Tedim sangmang Kim Lai pen Khalkha ah luang kivui. Tua pah phot zong i kamsiat kipatna. Tua pen ei mawh ei khialhna zong hi kei. Circumstances beyond our control ci ni. Hong si kha mawk in tun a luang ei sangmangpa pen Tedim ah kivui lo in ah Khalkha tu dong a luang a han a mi mawk ei. I kamsiat kipatna. Tua ciang a Nelson Topa ci ni, Nelson tanu pa hong tung leuleu. Hong tung in ah 38 pawl a hong tung, gal hong tung, va ciau hong pai kik uh, 46, 47 a hong tung uh. Laisiangtho sang hong to, to khat man uh ei ve, one batch. Tua ciang a va ciau uh in ah 50 le bangzah kua khat khawng ai tam maw, 50 pawl. 51 hin. Khat nih pawl. Hong lut kik thei nawn lo, tuate pen a thu a sau in gen dah ni in ah. Tua kipan ei Tedimte sangmang nei lo hi mawk hi. Khalkha sangmangpa Johnson bang 66 dong Khalkha mai ve, na tampi tak sem man. Tua ahih manin ah Khalkha sangmangpa le Khalkha te kizopna ki-itna pen ei le Nelson te kizopna sangin a khauh pai zaw hi. Khalkha sangmangpa Khalkha te vei peuhmah hi ve. Nelson pen in hong vei kei a ci hi keng. Ahi zongin ah ei tung a khasiatna zong om thei mai. A ciah a pak fa lo a pai Kim Lai pen hong lut kik thei nawn lo. I kamsiatna. Ei bawl ahi a, ei bawl lo ahi zongin ah i thoksan ding nakpi takin ah kipia. 66 ciang bang Nelson in Tedim a hong ompih leh a sep ding, tua sangin ah Tedim gam mahmah leitung dukha duai khantoh nang tampi hong seppih man kha ding ahi. Tua khit ciang Pasian in thupha pia ding a hong kithawi leuleu in ah Mangkangte zah mah, America te missionary hong paite zah mah, tuate sanga zong a pil zaw sangmang Hau Go, Sia Hau Go, ei Zomi, ei Tedim mi lak pan hong piangkhia. Nung deuh in ah tua tawh kisai in ah Pu En No, GZA makaipipa in ah lai gelh in ah sakhi tui nekin pan leng a ci, a sim kha om nu cin ah, tua lai mun ah thu tuamtuam tawh ei mite in ah tua zah mipil, leitung standard ah mipil khat pen zang thei leng tua laitakin ah Falam, Khalkha, Khamtung mi bup, Chin Pyine a minam bup laka leitung thu, kha thu a a sang pen pa zang thei lo kha i hih manin ah amah a la sum, ei la sum. Tua ciangin ah tua kong gen ding pen a thukim zong om lucin, a thukim lo zong om lucin, kei muhna hong gen dingin ah, kei muhna le no muhna a kituah kei leh hong mansak un la. Cikmah hun ah Khamtung ah i neih ngei loh revivalist khat hong piang ahi, Pasian hong piang. Tua pen Sia Hau Lian Kham hi. Tua pen ei Zomite in zang thei lo leuleu i hih manin ah pawl tuam hong piang in ah, tua panin ah i tuiphum buppi i thanem kipatna tua hi. Tua tuiphum buppi cih pen ei Zomite pen a tamzaw RC le tuiphum hi hang a, tuiphum mah pen i bulpi hi in ah, tua pen pawl tampi hong kikhen ciangin ah a biakna lam gen kei ni. I minam vai-a i thakiam kipatnapi tua hi ci-a ken a mu hi. Khalkha lam khawng ah zong khanlawhna revivalist ci-in ah a minthangpi om kei zongin ah khanlawhna tung veve. Ahi hangin ah tua Pu En No laigelh sungah a gen mah bangin ah amau meimamte na khui in ah, en meimamte atkhia a cih mah bangin ah, amau na khuikhui in ah FBA, HBA te ei kitapza kitam lo. A paikhia bel om, ahi zong cih tham lo hi lel in ah, a minam bup uh movement pen tua revival in ah nawngkaisak lo hi. Tuni in ah Sia Hau Lian Kham in ah tuma kum 40, kum 50 lai-ah thugente I pawlpi kua pawlpi kua pawlpi ong gen a sang thei lo kuamah om lo ding hiam? Sang thei ding hi ve. Tua ding mukhol thei hi lehang tua lai-in ah hih thu nawngkai a met lo ding ahi ve. Tua hi leh i minam zong thahat ding e. Tua hi in ah ei i siamlahna hang ahi zong, tuate ei i cih theih khol lo a, ei i control theih khol lo a, a kipelh leklek thupha pen tam lua mahmah mah hi. Leitung thu ah, zan deuh mahmah in ah Sulbung Airport Falam ah kihong ahi ve. Tua tawh kisai a pawlkhat bang a nuam tawh, a lungdampih tawh, a khasia kei tawh ci bang ei lam cia bang om phial hi ve maw. In ah Vanleng Kuen pen U Nu hun lai pakin ah Tedim ah a om nading lampi a kihong khin hi. Ahi zong tuate zong a sau in a gen nawn kei ni in ah a kipelh ci ni. Tua khit ciangin ah U Ne Win maw, Bogyoke Ne Win hong kahto in ah gam hong makaih. Tua hun sungin ah zong ei mi ulian ding a kisa pawlkhat tuni tak bang a ka gen nop deuh bang, sau vei lo a, sawt lo a Canada gam a ambassador pai ding Pu Hau Khan Sum pa, Khenbul U Thang Pu ci-in ah Colonel Sam Khan Thang. Tatiya party Nyilakhan a kah. Tua panin a kah in a zo ciang a Khamtung a party lam khawng a lian pen khawng ding a makai lam ama i pu lamte na zong a seh uh kituak hi. Tua pen cina khol lo piang si. Tua hi in ah i thupha ngah ding pawlkhat pen bang ci kei hiam khat a, a kipelh pawlkhat hong om ahi ve. Tua ciangin ah zan deuh mahmah in ah hih Nawat khet phial mawk in ah, thun cite khawng in ah Tedim lam hong vei in ah lampi bawl ding bang khawng cih thu khawng ging ahi ve. Tua ama vei lian le ama zakiat kituak. Khin Nyunt in zakia sak. Tua Khin Nyunt in hong vei leuleu Tedim hong pai. Khayai hong pe ning ci. Tua laitakin ah Tedim pen 50 bedded bek ahih ciang a zato. 100 bedded hong pe ning ci. Tua ciang tui zong, Zalui tui hydropower nasia mahmah hong bawlsak ding ci-in ah a makpa pen ei mi mah in ah Colonel Pau Khan Thang tapa. Tua bangin ah mi, bilat mi i 7000 a cih lian ahi. Tua hen tua teng van dingin ah a taktak a sem ding a hong pai kik ding ahih ciang a Kawlpi pan a hun sia lua mahmah, helicopter leng thei lo. In ah S1 bang lungnop lo tuak kei hi ci a ve kiang a mute. Tua tua ciah sukin kiman. Tua hi kei mawk ahi ve. Tua in ah S1 bang tawl khat, a sau vei pian kei zong kha guk bang a kip lai hi leh Khayai ngah man kha ding hi a. Mei nasia takin a ngah man kha ding hi a. Pasian hehpihna tawh ama hong piak karen 100 bel kizom suak bilbel in ah tua a nei suak hi ve. Tua hi in ah ka cihnopna bang hiam cih leh, thupha zong ang luang dekdek hi napi in ah ei a ding tawh hong kipelh in ah, a ei bek kipelh, ei hong angvan sawmte nangawn in khamsiat lo hiam ka cih phial uh na mai. Tua ahih manin ah sanggam u le naute, hih pen a kisam khat om hi. Tun en i gen ciang a bang ci hiam cih leh, i thupha ngah ding pen tuate nang tua ci, tuate nang haza, tuate na hong susia, tuate na na khaktan ci pahpah hi ve. Tua pen leitung mitmuhna a manna tan zong om inteh. Ahi zong a taktak thupha hong luanna pen Pasian kiang pan ahi ve. Tua hi in ah Pasian kiang pan a hong pai thupha pen Pasian in a ngah taktak hen hong ci kingah lo ding kuaman hong khaktan zo vet lo ding hi, Pasian pia taktak leh. A kuakua in hong khaktan zo lo ding. Tua ahih manin ah ngah lo i hih teh Pasian in piaktak hong sak nai lohna khat om hi ding hi cih tua ei le ei i vekpi a Zomi bup i kisit phat ding tua thupi sa hi. Tua ahih manin ah tuni in ah bang teng bang hi ding hiam? Pasian in ah piak huai zong sa pian napi in hong piak taktak loh nai se pen bang hi ding hiam? I kisapna ci. Ka ciangin ah ka et pak ciangin ah thum bang ka muh theih bang hiam cih leh, Pasian tung mahmah ah hang taka Kawlpau leng titsa, faithfulness, loyalty nei, ei lai Tedim lamte nei zo lo hi hang ci-in ah tua ka muhna khat om hi. Ka cih ciangin ah Pasian biakna lawp mah hang. Ahi zongin ah Pasian a dinga thuak ding, haksa ding a om teh pang ngam kei leng kilawm. I singlamteh vaite khawng a kilang mahmah hi ve. Halkha lamte bangin Zangkong, Myo khan mahmah nangawn a sandah hong pia uh hi ve. Lungpho nang nei uh hi ve. Ei pen tua bangin ah Topa din pang ngam khol lo. Nupinu Khalkha a nipi ni a va pai, nipi ni pai nawn ka Pasian biak ni uh hi ci mawk kha ding. Sia khat tin teh. Eite tua banga cingam lianlian ki-om pha lo hi. Pasian nasemte hi ta leh a kua hi ta leh. Tua in Pasian a dingin khauhtakin ding zo Pasian in hong sa lua hi tam maw? Hih Tedim lam Zomite in ah a nop pian ah a baih pian te bek kei hong bia in ah haksa pian leh kei hong kei a ding ding tenten tuak pha kei uh ei hong ci hi tam cih khat ka lungsim ah mi. Tua i kisik phat, i kisik phat mahmah ding ah deih ing. A nihna i lungsim ngiat zong Pasian hoih zo pha lo hong sa hi tam cih khat ka lungsim ah. Gentehna in ah ei le ei bek kikhual lo. Ei le ei ka cih teh a ei kia ngiat phial. Ei kei le ei khok kia, ei beh kia, ei u le nau kia cih bang khat a selfish na maw? Tua nei lua i tam. Tua ciangin ah a tua i neih bek tham lo a midang ta ding nawn peuh haza mai. Ei khua ding ai kei na le tua pen kingah kei zaw hen peuh ci mai hi hiam? Hazatna lungsim. Tua ciang ei kia kikhualna, mikhual lohna cih khawng ahi zongin. Tua ciangin ah i gam i lei mite bangin vei zo taktak lo in ah ei vei pen ei a ding bek peuh, ei innkuan peuh, ei beh le phung ciang peuh, ei u le nau ciang peuh bek peuh a vei i hih mana gam le minam tawh kituak thupha a sang lo i hi tam maw ci. I lungsim mahmah zong kawcik lawzek le angsung lungsim lawzek ai tam maw cih tua ka lungsim ah hong om hi. Tua ciangin ah a thumna ah tuhun ciangin ah a pilna mahmah ah mite sangin ah piaktak lo zawta mun tung ta hi hang. A diakdiakin naingan yi loka bang ket ciangin ah ken thugen, ei lamte thugen zong ngai, midangte thugen zong ngai kawikawi kai ve. Gentehna in ah tua CNF a makai khat maw, tua Yingchai yi lam a thugen gen pa Salai Lian Mung Sakhong bang a thugente ngai kai ve. Tua cia CNLD a makai pa nidangin ah ka sang naupang hi in ah Sydney ngaisak te khawng. Tua ciangin ah tulaitaka i minthansak mahmah Doctor Sasa cih te khawng. Tuate thugente ngai kai ve. Tuate ei lama thu kigente zong ngai kai ve. Ka ngaihtuahte i thumuh zia pen kikhai zek piansa mahmah hi. Tua ahih manin ah a leitung thu, thumuhna, pilna a zong piaktak zo nawn lo. Ahi zong ka thangah kikna khat a bang hiam cih leh tu laitaka sem liante ahi lo i ta i naute khangah mipil misiam Kawlgam sungah ahi zongin America khua ahi zongin ah i tate pilna sang nei naingan yi loka ahi zongin ah zato lam bang lam cih bang honpi khat na om cih ka muh ta bel thangah mahmah hi. Tua ahih manin ah mailamah pilna mah zong i hih kei leh kikhuasuak ngei lo ding, pilna i thupisak ding. Tua in i lawmte pen i gengen mah banga America tung ta kei ve. Em dol sushi sai mah zuan pah ai kei leh wata company ama bang khat a maw sum mah i pah tin ta nei ve maw. Amau pen pilna thupi na san sang na kah kawmin thei loh kala degree tampipi na lau e. Tua ahih manin ah mailamah mite i bat kik nop leh pilna pen thupi ding hi cih tua i phawk ding na ding. Tua hi in ah bangbang hi leh ka tawpna dingin ah let bygones be bygones. A beisa pen a beisa ci ni. Kuamah zong kingawh kei ni. Ka cih mah bangin ah kei zong Zomi khat ka hihna tawh Pasian thupha piaktak hong sa lo hi inteh. Nang zong Zomi khat na hihna tawh Pasian in tu laitak lianin thupha piaktak hong sa lo hi inteh. I Zomi bup pen i lamet zah in ah thupha piaktak hong sa nai lo deuh hi ding ahih manin ah tua munah dena i gen mun i lungsim mahmah zong ei Pasian tungah i lungsim kipna ahi zongin tua ciang midangte tungah i lungsim puak ahi zongin ah i lungsim a hoih hiam? Pasian thupha piaktak mai na i om hiam cih i minam bup a thupha ci kei ni. Ei mimal thupha, i innkuan thupha ding mah zong i lungsim a man hiam? I lungsim a siangtho hiam? Pasian i muang takpi hiam? Pasian a ding i ding takpi hiam cihte ahi zongin tunin kisit pha mahmah a Khangtang thu masa, Khangtang thu nihna a lian 7 neu 14 mah ciah kik a kiniamkhiat in tunin ah ei Tedim lama Zomite kiphasak kha bangmah hi lopi a kiphasak kha hi leh zong kiniamkhiat in ah i hihna mun tel a nakpi taka thu ngen a Pasian mai zong a ka muan ding zong kuamah om kei, Topa nang hi ei kong muan uh ci-in Topa mai zongin ah i hoih lohna i lungsim puak a kipan in ah, a beisa i hoih lohna khempeuh paikhia le hang, tua in thu ngen leng Topa in ah van panin ah a thungetnate uh za in ah, a mawhnate uh maisak in ah a gam uh damsak ning a cih mah bangin ah, tuni in ah kuamah hih ciang i omna pen kuamah kingak nawn kei ni. Kei hi ing a kisam ci in ah, ei mahmah Topa tungah Zomi bup a thakin ah ki-ap in ah, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Ka lungsim hoih lo hong paikhiatsak in, ka mawhna hong maisak in. Kei bek ka kikhualna lungsim teng paikhiatsak in. Na thupha piak tak ding nuntakna le lungsim hong guan in ci in ah Topa tungah ki-ap le hang, Jeremiah in kam a san laitakin ah Judah mite pen saltang lo ding hi ta Babylon ah. Pasian in khensat khin. Ahi zong Jeremiah lian 29 neu 11 ah Topa in ah tua saltang ding mailam ah mi salam ding ci a gen sung mah in ah bang na ci hiam cih leh, Jeremiah 29:11 ah, kum 70 saltang nu ci in, ahi zong tua khit ciangin ah no a dingin ah ka geelnate ken ka thei hi. Na siat nading hi lo, na daupai nading uh, na thupha san nading uh, na mailam uh lametna tawh a kidim mailam a geel, mailam khempeuh ka geelnate ken thei ing. For I know the plans I have for you, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Tua ahih man tuni in ah ei Zomite in ah tu laitakin ah saltang dan a kituat phial le, i lawmte zong nidang a saltang a kituat in ah, Tedimte saltanna pan hong suaktasak in ci in ah thu ngen mah ci. Ei bel tua zah liangin ah saltang in ah zong kituat kei ni. Bangbang hi leh tu laitakin ah daupai lo deuh dan a, Pasian thupha sang lo deuh dan a i kituatna panin ah mailam ah Pasian thupha i san theih nadingin ah Topa in ah tu laitak na tuat cih uh hangin mailam ah no a dingin ah kum 70 khit ciangin ah ka cih ciangin ah Israel mite, Judah mite tungah a gen hi in ah, ei tungah bel kum 70 hi venvan ken cin, tu zawh kum 5 maw ciang hong hi ta lel dingin ah lamen hang. Tua ciangin ah no a dingah ka geel a hoih ka geelnate ken thei ing. Na daupai nading uh hi, na thupha san nading uh hi, lametna tawh a kidim na mailam ding uh hi ci in ah Topa in eite tuni takin ah thupha kamciam kong pia hi ci in ah, tu laitak a i lungkim zawh lohna, i thangah lohna, i Zomi vai, i khantoh loh zia cihte a, i khasiatnate khempeuh tungah mailam ah Topa lamah kihei i hih manin ah Topa in ah ei a dingin a hoih hong geelsak hi ci upna tawh Zomi bup kua party, kua party, kua khua, kua pawlpi, kua beh, tuni in ah Topa lam kihei in ah thu ngen le hang, sauvei het lo in ah Zomite ni hong tang ding hi ci in ah, tuni takin ah tua teng tawh a kihanthawn hi ni in ah, a kuamah peuh a za ngai khempeuh Topa in tua le Zomi bup Topa in a thakin ah thupha hong pia in ah, i up i lamet mah bangin ah i mailam hong tangsak ta hen.